Ada tanda lahirnya juga, lucu banget. Aku dapetnya, ya aku dapet yang nomor 39. Happy birthday to you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, jumpa lagi dengan aku Mas Ayu Adelia Vaniza. Kalian masih inget gak? Aku ke Mall Alam Sutra beli Lego ini. Lego Disney Lego. Ini kan ada 5 sampai 12, tandanya cocok untuk umur anak 5 sampai 12 tahun, teman-teman. Nah, kalau yang ini kan 0 sama 3, tandanya tidak boleh 3 tahun ke bawah. Jadi sekarang aku pengen buka dan aku pengen rakit, teman-teman. Yeay! Bantu aku ya. Ya, kita buka, lumayan susah. Ini ada instruksinya. Itu ada Lego-legonya, lagi nih kapalnya. Ini instruksi. Bantu aku ya teman-teman. Ada kepala Frozen-nya. Dan ada satu lagi. Ya, sekarang kita taruh dulu kardusnya. Sekarang kita buka dulu ya, ininya, instruksinya kita lihat. Wow, biar kita nggak bingung, jadi kita harus bisa pisahin ya, seperti contohnya. Sekarang kita akan membuat Frozen-nya dulu. Nah, Frozen-nya ada di sini, jadi kita buka ini. Ini sayapnya Frozen pasti. Yeay, betul. Upsi. Ini sayapnya Frozen. Nah, sekarang kita membuat Frozen-nya dulu. Ini karena ada instruksinya. Kepala Frozen-nya kita cari dulu ya. Ini ada ini dulu, terus ini kita sambungin. Kepala Frozen-nya kita cari yuk teman-teman. Ini aku pasangin dulu. Teman-teman, sudah jadi Frozen-nya. Kita harus sesuai instruksi ya, kalau enggak jadi kayak yang di kardus. Jadi kita harus sesuai instruksinya. Susah teman-teman masangnya.
sekarang ini sudah jadi sayapnya dan rambutnya, jadi ini frozennya sudah jadi. Kita taruh sini dulu ya.
udah selesai nih raket Dragonnya. Tuh bagus kan? Ini hasil kerja keras aku pakai buku instruksi ini. Tuh bagus kan? Ini aku yang bikin sendiri loh, nggak dibantuin. Teman-teman, aku udah selesai merakit semua ini dan membuka semua mainan ini. Jangan lupa subscribe, like, comment, and subscribe. 1 juta subscriber, aku kasih giveaway buat kalian 1 LOL under wraps yang baru. Oke? Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.